Een gooden Morjen wensch ekj junt aula vondoag. Welkom hia soo aula vondoag. Un wan wie oppstonen, wan wie waut Leeda sinjen vondoag, woat ons Programm een kjlien bät aundasch sennen aus jeweenlich. Latste Wäakj dan haud wie aus Präsident Konrad eene Reis jemoakt no Tamaulipas. Un wie hauden doa soo veschiedne Dinja jedonen, veschiedne Dinja beläft. Un dit Programm vondoag haundelt sikj een grooten Deel von doa. Wie wellen een kjlien bät metdeelen, waut wie doa soo deeden, waut jana doa soo doonen un soo wieda. Oba wie wellen hia Schätz sinjen toom Aunfank. Hia hab wie dan een sea bekjauntet Leet, wua wie wellen met aunfangen. Mein Glaube fest sich bauen kann. Mein Glaube fest sich bauen kann auf das, was Gott für mich getan. Ein froh Gefühl, gar bald zerstreut, Christus, der ewige Felsen bleibt. Wer diesem Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Ist auch verhüllt sein Angesicht, des Heilands Gnade wanket nicht. Wenn auch der Sturmwind um mich bläst, der Fels hält meinen Anker fest. Wer diesem Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Sein Eid, sein Bund, sein teures Blut beschützen mich zur Zeit der Flut. Wenn alles ringsum untergeht, der ewige Felsen sicher steht. Wer diesem Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Sein einziger Gottes Sohn und weckt die Welt Posaunenton. Dann sei des Herrn Gerechtigkeit allein mein Schmuck und Ehrenkleid. Wer diesem Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Kommt, ihr Sünder, arme, einsam, Jesus Blut erlöst durch dich. Hee vejeft dän oamsten Sinda. Hee vejeft soon Mensch aus mie. Un ekj weet, jo, ekj weet, Jesus Bloot, daut woascht dän oamsten Sinda rein. Un ekj weet, jo, ekj weet, Jesus Bloot, daut woascht dän oamsten Sinda rein. Krauft jeft hee de schwake Menschen, derch de Woaj moakt hee een Stich, wua daut dreech es, brinjt hee Wota. En de Nacht brinjt hee daut Licht. Un ekj weet, jo, ekj weet, Jesus Bloot, daut woascht dän oamsten Sinda rein. Un ekj weet, jo, ekj weet, Jesus Bloot, daut woascht dän oamsten Sinda rein. Wäa jam Gott, mie daut Schlajchte, Gott pausst opp un halpt mie trajcht. Siene Leew es stoakj fa emma, soo aus de Heilje Schreft daut sajcht. Un ekj weet, jo, ekj weet, Jesus Bloot, daut wosch dän oajchsten Sinda rein. Un ekj weet, jo, ekj weet, Jesus Bloot, daut wosch dän oajchsten Sinda rein. I thirsted in the barren land of sin and shame, and nothing satisfied there I found. But to the blessed cross of Christ one day I came, where springs of living water did abound. Drinking at the springs of living water, happy now am I, my soul they satisfy. Drinking at the springs of living water, oh, wonderful and bountiful supply. How sweet the living water from the hills of God. It makes me glad and happy all the way. Now glory, grace, and blessing mark the path I've trod. I'm shouting hallelujah every day. Drinking at the springs of living water. Happy now am I, my soul is satisfied. Drinking at the springs of living water. Oh, wonderful and bountiful supply. Oh, sinner, won't you come today to Calvary? A fountain there is flowing deep and wide. The Savior now invites you to the water free, where thirsting spirits can be satisfied. Drinking at the springs of living water, happy now am I, my soul is satisfied. Drinking at the springs of living water, oh, wonderful and bountiful supply. Von den Gipfeln der Welt zu den Tiefen des Meers. Bezeugt deine Schöpfung, wie herrlich du bist. Von den Farben im Herbst bis zum Frühlingsduft. Jedes Wesen bringt auf seine Art dir sein Lied. Voll Erstaunen, unbeschreiblicher, unbegreiflicher, du warfst die Sterne ins All und du kennst jede Bahn. Du bist unglaublich, Gott. Allmächtiger und Ewiger, wir fallen staunend und ehrfürchtig nieder vor dir. Du bist unglaublich, Gott. Wer weiß selbst jedem Blitz, jedem Donner den Weg? Oder wer füllt im Himmel die Wolken mit Steg? Unbegreifliche, Unbegreifliche, du warfst die Sterne ins All und du kennst jede Wand. Du bist unglaublich, Gott. Unvergängliche, Beständige, du kennst mein Herz und du liebst mich doch so, wie ich bin. Du bist unglaublich, Gott. Lot ons aula toop bäden. Himmlischa Voda, dankscheen, daut du soo groot best. Wie kjennen nich werkjlich bejriepen, daut weet wie. Krakjt soo aus wie jesungen haben. Herr, wie sent soo kjlien. Un doaraun to denkjen, daut doa eene Macht es, soo groot, waut aules moaken kaun, de gaunze Welt, de Himmel, de Stierns, aules waut doa soo es. Dan daut bejriepen, daut es fa ons nich werkjlich mäajlich, oba wie danken die, Herr, fa woo groot du best, fa woo du ons raden deist. Herr, wie bäden vondoag, derch aules waut hia passieet, wie wellen die ieren doaderch. Wie wellen die lowen, wie wellen die priesen. Un wie wellen Krauft kjrieen derch dien Wuat, derch de Dinja waut woaren jedonen, de Dinja waut woaren jerät. Muchst du ons Krauft jäwen, toom Zeijen en dit Läwen fa die. Wie bäden en Jesu Nomen. Amen. Goodemorjes. Ekj well junt een kjlien bät metdeelen waut ons Agenda wia von väaje Wäakj enj. Wie hauden eene sea goode Tiet toop un ekj mucht dankscheen sajen, daut wie daut kunnen doonen. Un een Dinkj ver aules, jane Jemeent, dee bestalt junt sea to jreessen. See stunden aula toop opp un deeden aula toop een Gruss metjäwen fa junt. Soo, jie sent jejreesst von Tamaulipas Kjoakj. Soo, ons Reis, dee funk väajen Friedach aun. Friedach zemorjes, Klock 5 zemorjes, troffen wie ons hia aula bie Henry Margaret un dan fuaren wie loos no Tamaulipas un wie wieren dan zeowes, kjeemen wie bat doa. Wie wudden jejleicht haben, junt aula mettonämen, oba daut wia aul schwierich jenuach met vea Poa Lied. Daut brukt emma een Vestentnis un Jnod un Vejäwunk un weet nich waut aules, om daut eena doa reisen kaun un dan soo wiet foaren en een Dach. Oba daut haft goot jeschauft un daut haft goot jedonen. Fuaz Sindach zemorjes 7:30 troffen wie aus Mana ons aula fa Freestikj met jane Mana toop von Tamaulipas, wua wie ieescht aula toop een Freestikj hauden un dan ekj an to deenen deed met een Devotion zemorjes. Un dan, daut dieed dan meist bat Meddach, bat wie doa derch wieren. Un dan to Meddach haud wie Plons, oba nu hab ekj noch vejäten, wua wie wieren to Meddach. Oba wie wieren opp veschiedne Städen. Un dan Klock 1 troffen de Frues sikj, wua Margaret dan äare Jeschicht vetald un Sharon dan een Devotion haud fa de Frues. Un daut dieed dan bat Klock 3. Un dan Klock 3 troffen wie ons aula, daut wia een friewelljet Dinkj. Wie troffen ons, wie aula met jane Lied von doa, waut doa wullen. Un dan deeden wie ons en Gruppen deelen. Un dan wieren doa, ekj jleew, twee Gruppen mank de Dietsche un dree Gruppen, waut doa dan en de spaunische Ranch, wua wie romjinjen met Menschen vetalen, dee daut Evangelium metdeelen, Tracts utdeelen. En de dietsche Kolonie deeden dee soogoa, hauden dee soogoa Testaments met Plautdietsche un deelden dee ut. Un daut wia een jesäajenda Dach. Un dan 5:30, well, daut sull 5:30 sennen, oba ekj jleew, daut wia bie däm Klock 7, waut wie ons troffen bie een Altenheim. Un dan hauden wie doa aula toop Unkas. Un dan no Unkas troffen wie ons trigj bie de Kjoakj. Un dan räd wie äwa waut wie beläft hauden dän Nomeddach. Un dan Sindach zemorjes deed wie daut gaunze Program, Henry un Bernie un George un Nita deeden, ekj un Sharon, like, wieren doa nich involved en daut. Oba dan deed wie anyways daut gaunze zemorjes, waut dan Kjoakj wie aunbelangt, deed wie doa veeent. See kunnen dan mau een Sindach bloos trigjsetten un metmoaken. Un daut wia eene jesäajende Tiet. Un dan haud wie aula Plons to Meddach. Un dan zeowes, dan jeef et een Sinjfast. Jane hauden sikj von äant ut twee Gruppen reed jemoakt, waut väl sinjen deeden, un Henry un Bernie un Susie un Margaret. Dee hauden dan uk väl Leeda. Un dan deed wie bloos fa eene haulwe Stund, waut doa bloos jesungen wort. Un daut wia een jesäajenda Owent nohäa. Un dan Dinjsdach, Mondach zemorjes, daut ieeschte, fua wie dan to Freestikj met jane Prädjalied toop. Un dan no Freestikj fua wie dan no Mäa, wua wie dan bat Klock 3 Nomeddach bie Mäa wieren. Un ekj jleew, wie haben meist aula niee Hüt jekjräajen no daut. Un dan Mondach zeowes Klock 8 trof wie ons noch eemol. Daut wia dan daut latste Mol, waut wie ons doa troffen met äant, wua wie dan een Zeichnisowent hauden. Wua wie veschiedne hauden, waut doa jefroacht wieren, een Zeichnis to jäwen. Un dan, wie sied, kunn dan uk wäa emma doa wull. Un daut, jleew ekj, wia uk fa 2 Stunden. Un dan jiedet Mol no daut, waut wie zeowes hauden em Program jehaut, dan jeef et noch emma Koffe un Donuts un veschiednet, daut väl jespazieet. Soo, wie haben eene sea jesäajende Tiet jehaut. Un Dinjsdach zemorjes, Klock 5, fua wie doa dan wajch, waut hia wudd Klock 4 sennen. Un dan wia wie aul noch tiedich tus. Soo, un hinjawäajes uk, daut wia nich bloos, daut wie sauten un nuscht deeden. Wie hauden een Buak met, waut wie dan derchläsden un doa äwa no jieda Kapitel eene Unjahoolunk hauden. Un daut Buak haundelt sikj von eene eefache Kjoakj, waut doa schauft. Un wie haben bloos werkjlich eene sea jesäajende Tiet jehaut. Dankscheen to junt, jie sent doamet vebungen. Wie haben von daut Jelt jebrukt, waut jie aunjäwen doonen. Un wie wieren jesäajent, un jane Kjoakj wia jesäajent. Un wie muchten bloos dän Säajen met junt metdeelen von dise Morjes. Mucht Gott junt säajnen. Tamaulipas es doa noch wiet auf. Fa soone, waut et nich kjanen doonen. Eenje kjanen daut soo. Et es eene lange Reis to moaken. Oba waut foaken von dise Sied jedonen woat, wiels dee een bät soo apoat sent doa un soo, Prädjasch foaren emma von hia soo doa un soo han. Aule poa Moonat, aule 2 Moonat, wua Prädjasch doa un soo han reisen doonen. Un ekj, bie mie perseenlich haud ekj jedocht, ekj well nich bloos selfst doa soo han foaren un väaprädjen, soone lange Reis un aules moaken. Un dan bloos selfst doa soo väaprädjen. Soo, ekj haud met dis Peter Freys uk kort jerät. Un hee haud deeselwje Jedanken aus ekj, dus ea ekj am kunn froagen, dan fruach hee mie: "Es doa nich irjent waut wie wudden kjennen toop doonen? Dus kjenn wie irjent waut toop doonen?" Un daut wia krakjt deeselwje Froag, waut ekj fa am haud. Un soo haud wie dan dän Plon diskutieet, waut wie wullen doonen, daut doa dan mea Persoonen wudden komen, daut wie wudden toop evangelisieren, toop zeijen, toop sinjen, toop Aundachten brinjen, toop Dinja doonen en de Darpa nengonen, daut wie wudden dise Dinja toop doonen met an. Un daut brocht ons, daut wie de Dinja rutstoppen deeden un doonen, un daut brocht an, daut see daut deeden. Uk en de Darpa nengonen. Soo daut wia dan sea fein, de gaunze Reis uk. Ekj well vondoag een kortret Thema han, groots wäajen wie han väle aundre Dinja vondoag jehaut. Oba fa soone, waut wellen metläsen, Johanes Kapitel 4, doa well ekj waut Varschen läsen. Toom Aunfank. Johanes 4, Varsch 34 bat 38. Sajcht, Jesus säd to an: Mien Äten es daut, daut ekj däm sien Wellen doo, dee mie jeschekjt haft, un sien Woakj verechten doo. Saj jie nich, daut sent noch 4 Moonat, bat de Arnttiet kjemt? Oba ekj saj junt, moakt emol de Uagen op un kjikjt no de Arnt. Dee es aul riep un reed toom arnten. Wäa de Arnt enbricht, kjricht Loon un saumelt Frucht fa daut eewje Läwen, soo daut dee, dee doa seit, un dee, dee doa arnt, sikj toop freien kjennen. Wiels hia es de Spruch woa: Eena seit un de aundra arnt. Ekj hab junt jeschekjt, daut to arnten, wuafäa jie nich jeoabeit han. Aundre haben de Oabeit jedonen, un jie sent en äare Oabeit nenjekomen. Soo, dit hab jie veleicht ea mol jehieet, waut Jesus hia säd, daut dee sent nu en Samaria nenjekomen. Un jie kjanen veleicht dee Jeschicht goot, wan jie daut nich doonen, dan spräakj ekj Moot too, vondoag wan jie no Hus foaren doonen, läs Johanes Kapitel 4. Daut jie de gaunze Jeschicht kjanen. Oba daut es, wua de samaritische Fru es. Bie däm Borm. Daut weet wie nich. De samaritische Fru es bie däm Borm. Jesus kjemt doa soo han un sat sikj doa soo biesied, dan han see eene Unjahoolunk. Nu es de Fru opp dän Wajch en de Staut nenjerant. Un Jesus es hia soo nu auleen. Dan komen de Jinja doa soo trigj han. Dan vetalt hee an dise Jeschicht von de Arnt. Un woo groot daut es. Un daut aundre han aul jeoabeit un nu staupen dise opp bloos doa soo en de aundre äare Oabeit nen. Wie sent dan een poa Dinja, waut wie dan aunwoaren doonen. Hia es een Stap, soo aus Jesus sajcht. Un een Dinkj, waut wie aunwoaren, es, doa es aul aun dise Stap jeoabeit worden. Ver dit. Jesus sajcht, daut wia reed, sajcht, daut, dee es aul riep un reed toom arnten. De Jinja kjeemen nu mau groots bat hia. Oba Jesus sajcht, hia es aul lang jeschauft worden. Ver jie kjeemen, wia hia aul jeoabeit. Daut es aul soo wiet jekomen, jie komen bloos bat dän Enj, toom dit nenbrinjen. Soo, doa komen dan een poa Froagen opp. Wäa haud dise Oabeit jedonen? Wan dise nich groots bat doa wieren, un aul de Oabeit wia jedonen, ooda de jratste Poat wia nu aul jedonen, wäa deed oabeiden? Daut es eene Froag. Un wuarom hauden de Jinja dit nich kunt seenen? Jesus sajcht hia, häw mol june Uagen hecha un kjikj mol en dise Arnt. Wuarom sagen see daut jlikj? Un wäa haud aul jeschauft? Soo, daut sent een poa Froagen, waut doa soo sent, oba ekj well trigjgonen no dise Jeschicht un Stootskje lota, oba hool dise Jeschicht em Denkj, lota dan woa wie wada no dit trigjgonen. Aus ekj en Tamaulipas wia, aus wie en Tamaulipas wieren, dit es een Jedanken kjeem en mie nenn. Wie kjeemen nu mol bloos nu doa soo han. Fa väle Joaren, ekj sie doa soo nich jewast. Oba aus wie doa han kjeemen, dan woa wie en, daut doa es aul väl jeoabeit worden. Doa es een Deel aul jedonen worden, mau rajcht von ekj nich doa soo sie jewast. Gott es drock jewast aun de Oabeit, doa soo Läwes endren, onen daut ekj daut seenen deed, onen daut ekj aules wist. Un daut wia mie een interessaunta Jedanken, wan ekj daut uk nich seenen kunn, Gott schauft doa aulewäajen. Wan ekj uk nich doa sie, Gott schauft doawäajen. Ekj kjeem met deselwje Jedanken rom 6 Joa trigj. Ekj wia en Dietschlaunt jewast fa 2 Moonat. Eenje von junt weeten daut. De Uasoak, wuarom ekj no Dietschlaunt foaren deed, daut wia wäajen, ekj wull Huachdietsch lieren, groots wäajen miene Oabeit, waut hia soo wia, väl mank Dietsche, väle doonen Huachdietsch läsen un soo waut, un ekj kunn äwahaupt nuscht. Ekj kunn dise Dinja nich vestonen. Oba irjentwoo haud Gott daut jeschaufen, daut ekj kunn doa soo han. Daut wudd eene lange Jeschicht kjennen sennen. Daut well ekj junt vondoag nich vetalen. Oba ekj wia doa soo. Un doa soo wia daut nich erlaubt, daut ekj schaufen deed. En Dietschlaunt. Ekj kunn doa wonen, ekj wia doa fa 2 Moonat, oba daut wia nich erlaubt, daut ekj schaufen deed. Soo, doa kunn ekj nich Jelt vedeenen, doa soo. Oba ekj kunn doa soo sennen, daut wia okay. Un dan fruach ekj Opa, aus ekj wudd kjennen sinjen un spälen, doa soo opp de Gaussen, un soo Jelt toopkjlakjen. Un ekj wull nich Trubbel moaken, doa soo, doa wua ekj wia un soo waut. Soo, ekj fruach uk enne Staut, ekj fruach rom, ekj fruach de Rejierunk, ekj fruach, aus dise Dinja okay wieren. Dee säden, jo, daut es okay. Dit es okay, soon Stekj kaun ekj schaufen. Daut es een Poat von Kultua, daut Menschen doa han komen, nuscht waut Veschiedenet doonen, nich? Soon kjan wie. Met soo waut hab wie hia soo en Mexiko uk. Soo, ekj wia doa soo opp de Gauss un ekj deed doa soo sinjen un spälen. Un ekj deed dan christliche Leeda sinjen un spälen. Un eene Nacht wia ekj bie eene Insel aum Sieden Dietschlaunt, daut nant sikj Lindau. Un fa dee, waut Dietschlaunt nich kjanen, aulsoo Dietschlaunt es hia soo, en Unjen von Dietschlaunt, doa es eene, dee nant sikj de Bodensee, doa es eene See, waut doa soo unjen es. Gaunz unjen. De Bodensee nant sikj daut. Un hia bowen es Dietschlaunt, un wan jie wudden dan aun dise Sied dan sennen, hia soo unjen, hia es Oostreich, un aun dise Sied, hia es de Schweiz. Un hia soo tweschen es dan de Bodensee. Un de unjaschte Poat hia soo von Dietschlaunt, daut es eene kjliene Insel. Daut nant sikj Lindau. Un de Menschen, dee doa han un trigj met Boots hia soo. Eena kaun von eene Sied bat de aundre kjikjen. Soo, dee foaren han un trigj met Boots. Groote Boots ooda kjliene Scheps, woo emma daut saul sennen. Foaren see emma han un trigj. Doa opp dän Insel, doa deed ekj wesse Deel uk sinjen, spälen. Fa Menschen. De Leeda, waut ekj utwendich kunn. Veschiedne Sproaken uk. Un eene Nacht wia ekj doa soo, un ekj sunk doa soo, ver aule Menschen. Met eemol es doa een Lied, dee gonen doa soo verbie. Un wäarent ekj sinj doa, ekj moakj dee doa soo, dee fuscheln. Dan kjikjen see no mie, kjikjen see unjarenaunda wada toop un fuscheln see wada ieescht, un ekj wunda, waut jeit hia aun? Waut passieet? Un ekj sinj miene Leeda doa soo un ekj wunda, waut doa aunjeit. Dee hauden daut veleicht fa een ooda twee Leeda, waut see doa bloos hucken, bät wieda auf, oba ekj sach nich. Dan met eemol wia ekj foadich met een Leet sinjen, dan kjeemen see mol no mie. Kjeemen see mol han, met mie to vetalen. Un dan fungen see mie aun, Dinja to froagen. Wäa best du? Von wua kjemst du? Waut deist du hia? Waut jeit aun? Dee deeden mie mol gaunz utforschen. Ekj weet nich, wäa dee wieren. Soo, ekj säd dan mol aules, waut ekj deed. Ekj vetald an von woo ekj wia von Kanada no Mexiko hanjekomen, wuarom, un dan de Oabeit, waut ekj dan uk haud, dus ekj schauft dan em Zentrum. Un de Oabeit, waut ekj doa soo haud, un wuarom ekj doa schaufen deed, un dan wuarom ekj nu uk wia no Dietschlaunt jekomen, toom uk Huachdietsch lieren un soo waut, un dan daut ekj uk wull trigjkomen, daut ekj hia soo bäta kunn deenen en de Oabeit, waut ekj deed. Soo, dit vetald ekj an aula doa soo, wuarom ekj aul dise Dinja deed. Un aus ekj dan foadich wia, un dan säd ekj, un hia deed ekj nu groots uk bloos sinjen, soo toom kjlien bät Jelt vedeenen, groots toom halpen met miene Reis. Dan aus ekj dan foadich haud, met eemol dan neemen see miene Haunt, dan see daut, mie een Handshake jäwen, han see oba waut doa nenn jedonen. Dan kjikj ekj doa no, kjikj ekj op, moak ekj miene Henj op un dan han see doa 50 Euro nenn jedonen. Daut es, jo, daut es soo rom 60 Stätsche Dolla, waut et dan wudd sennen. Han see nu, daut eene Lied, han see en miene Haunt nenn jedonen. Un ekj feel mie een kjlien bät, daut schlajcht, soo väl Jelt kaun ekj nich von dit nämen. Ekj meen, ekj wia doa soo toom bät Jelt vedeenen, oba de mieeschte Menschen doonen je hia soo een Peso nenn, doa soo een Peso, doa han see nich Pesos, oba ekj säd to an, dit kaun ekj nich nämen. Ekj säd, dit es väl to väl. Dan säden see to mie, du motst daut hoolen. Du motst daut hoolen. Un dan säden see mie, wuarom ekj daut hoolen sull. Dan fungen dee aun, to mie to vetalen von äare Jeschicht. Dee säden, see, dän Zemorjes, dee kjeemen von Oostreich, soo doa unjen. Dee wieren nu äwa de See jekomen, bat doa wua ekj wia. Säden, wie komen von Oostreich. Vondoag zemorjes, dan hauden wie to Gott jebät. Soo, dee wieren Christen, ekj wist nich, wäa daut wia. Dee wieren Christen. Vondoag zemorjes hauden wie to Gott jebät, daut hee sull ons wiesen vondoag, wua es de Persoon, däm wie halpen sellen. Vondoag mott wie somebody halpen, wie weeten nich, wäm daut es. Wies du ons, moak du ons de Uagen op, wäa dit es, wäm wie halpen sellen. Un dee kjeemen hia soo bat Lindau, dee hauden daut zemorjes jebät, un ekj jleew, daut wia veleicht noch Vemeddach, waut ekj doa soo sinjen, spälen deed. Un aus dee doa soo verbie jinjen deeden, un dee hieeden, waut ekj doa soo uk sinjen deed, un dan deeden see sikj fuschen, dee deeden sikj unjahoolen, aus dit met eemol dee wia, un dan worden see sikj eenich, nich, sajen see, aus dee hauden jehieet, waut ekj sinjen deed. Un dan aus dee hauden de Jeschicht jehieet, wuarom ekj doa soo wia, sent de Eent wia daut kloa jewast, daut ekj wia de Persoon, wäm Gott wull han, dee sull dän Dach hoolen. Un dit wia mie sea oppfaulent jewast. Wuarom? Wiels ekj wia nu aun de gaunz aundre Sied von de Welt. Ekj kjan doa kjeena. Ekj kjan nich eene Persoon doa soo en Dietschlaunt, wan jie daut wellen weeten. Ekj kjan nich eene Persoon doa. Ekj wia gaunz auleen doa soo. Un hia schekjt Gott nu von dän siene Menschen no mie aun de aundre Sied von de Welt, toom een Säajen jäwen. To mie. Ea ekj no Dietschlaunt kjeem, haud Gott aul lang en Dietschlaunt jeoabeit. Mau rajcht wan ekj daut nich seenen deed, un ekj daut nich wist, un ekj doa nich bie wia, Gott haud doa soo aul väl jeoabeit. Un daut wia mie oppfaulent, wiels foaken, daut es sea leicht fa ons, daut wie bloos soo wiet denkjen doonen aus de eenzelne Dinja, waut wie seenen doonen, un wie jleewen, daut es soo wiet aus Gott schauft. Un hee schauft nich wieda. Wie sent een bät soo blint jeworden, to woo groot Gott werkjlich es un woo wiet hee schaufen deit. Hee deit äwa de gaunze Welt. Mau rajcht wan du doa nich best, hee schauft doa soo. Fa mie wia daut sea oppfaulent, aus ekj dit dan moakjen deed. Nu, doa sent veleicht veschiedne Uasoaken, wuarom wie Dinja nich seenen doonen. Veleicht sent wie drock, wie sent soo vetieft en onse ieejne Welt, wie moakjen daut bloos nich, wie nämen ons nich Tiet, toom mol bloos kjikjen, woo schauft Gott, veleicht es daut daut. Veleicht go wie nu jrod derch eene schwoare Proow, een Kaumf, waut sea schwoa es, un wie sent, ons jeit daut schwoa, soo nu jrod kjenn wie nich wieda seenen aus onse Omstend, un dan kjenn wie nich seenen, waut Gott aulewäajen uk noch schaufen deit. Veleicht es daut de Uasoak, daut wie nich breeda kjennen seenen, wua Gott aulewäajen es. Oba waut emma de Uasoak es, de Punkt es daut selwje. Wie motten nu mol trigjkomen, daut Jesus sajcht: "Häft june Uagen nu mol opp un kjikjt mol no de Stap. Doo mol stell hoolen. Un bekjikj die mol aules. Un bäd mol äwa aules. Un doo mol seenen, waut doa soo aun de Stap es." Jie kjanen de Stap. Dit es wuarom Jesus dit brucken deed, de Stap. Wan ekj nich de Stap seenen kaun, dan weet ekj uk nich, waut ekj saul opp dän Stap doonen. Wan ekj miene Uagen nich eemol opphäwen doo un ekj mol de gaunze Flakj, ups, de gaunze Flakj beseenen doo, dan kaun ekj nich seenen, wua daut nu jrod steit un waut mien Poat doabie es. Oba wan ekj daut eemol seenen doo, dan weet ekj, waut ekj hab to doonen. Un dan kaun ekj seenen, waut mien Poat hierbie es. Oba daut fält, daut ekj ieescht miene Uagen opphäwen doo, toom seenen, woo daut sitt. Wan wie trigjgonen no Johanes Kapitel 4, wua wie deeden aunfangen to läsen. Ekj wudd jleichen daut noch eemol derchtoläsen, aule Varschen von 34 bat 38. Jesus säd an: "Mien Äten es daut, daut ekj däm sien Wellen doo, dee mie jeschekjt haft, un sien Woakj verechten doo. Saj jie nich, daut sent noch 4 Moonat, bat de Arnttiet kjemt? Oba ekj saj junt, moakt mol de Uagen op un kjikjt no de Arnt. Dee es aul riep un reed toom arnten. Wäa de Arnt enbrinjt, kjricht een Loon un saumelt Frucht fa daut eewje Läwen, soo daut dee, dee doa seit, un dee, dee doa arnt, sikj toop freien kjennen. Wiels hia es de Spruch: Wua eena seit un de aundre arnt. Ekj hab junt jeschekjt, daut to arnten, wuafäa jie nich jeoabeit han. Aundre haben de Oabeit jedonen, un jie sent en äare Oabeit nenjekomen. Soo aus ekj ieescht aul jesajcht, de Jinja, dee wieren nu en Samaria nenjekomen. Fa an leet et veleicht soo, dit es eene niee Staut, ooda dit fält noch een Deel to oabeiden. Hia mott noch een Deel jedonen, hia es veleicht noch nuscht jeworden, aus dee doa derchreisen doonen. Oba Jesus, hee dreit daut gaunz een aundren Wajch, sajcht hee: Weetst waut? Jie sent hia veleicht nie. Jie han hia soo noch nich jeoabeit. Oba hia es aul lang jeoabeit worden. von Menschen, dee jie nich kjanen. Un de Arnt, dee es aul riep, wan jie noch nuscht doatoo biejedroagen haben. Jie jleewen, dit es mol nu dän Aunfank, doa soo, ekj saj junt, dit es daut Enj von de Frucht, de Arnt, dee kjemt nu nenn, jie sellen daut enbrinjen. Jie stoppen nu en de Oabeit nenn, wua väle aundre haben aul väajeoabeit. Daut doa sajcht en Varsch 36, de eene, dee brinjt de Arnt nenn, de aundre haft jeseit, oba wan dee daut nenn brinjt, dan sajcht daut, dee freien sikj beid. Dee freien sikj beid fa daut, waut es nenjekomen. Fa jiede Oabeit, waut es jedonen worden. Gott haud lang jeschauft. Verhäa, daut wia meist soo aus ekj must enwonen en Dietschlaunt. Gott haud doa soo aul lang jeoabeit, ea ekj doa hankomen deed. Gott wia drock, dän sien Wuat aul rut to brinjen, derch aundre Menschen. Menschen, waut de Jinja nich hauden jekjant, Menschen, waut de Jinja nich hauden jeseenen. Oba Gott deed doa soo aul schaufen. Derch de Profeeten wort daut Wuat aul lang verhäa rutjebrocht. Un uk aundre Menschen, waut doa soo wieren. Un mau rajcht dise samaritische Fru, waut doa soo wia, wua Jesus met räden deed, doa woa wie daut en, woo sea doa aul wia jeoabeit. Wiels de Unjahoolunk, waut Jesus met äa haud, see kjand aul de Schreft. Irjentwoo haud see dise Dinja uk aul jekjräajen. See kjand een Deel Dinja. See wia enne Sind, see haud väl Mana jehaut, jie kjanen veleicht de Jeschicht von daut aula. Oba doch, see wia reed, un soo schwind aus dee nu Jesus bejäajnen deed, kunn de Arnt nenkomen. See wia gaunz bat doa. Dit wia de latste Staup. Un nich bloos daut, de gaunze Staut, waut doa soo wia, wie kjennen seenen, woo riep dee Staut wia. Daut wia soo aus Jesus säd. Jesus sajcht: "Moak mol de Uagen op, de Arnt es witt un reed toom nenbrinjen." Un aus de Fru doa soo enne Staut nenraund deed, de Jinja hauden veleicht soo jedocht: "Hia woat et nuscht doonen." Jesus sajcht: "Daut es aul reed toom nenkomen." Sajcht daut de Menschen von de Staut randen hia soo han, wua Jesus wia. Un dee bekjieren sikj. Un dee froagen Jesus: "Bliew du hia?" Un Jesus bleef doa noch een poa Doag un noch mea Menschen jleewden doaraun. Gott deit aul schaufen, mau rajcht wan wie daut nich seenen doonen. Hee deit en aundre Städen, wua wie daut nich seenen doonen, derch Menschen, wie nich kjanen doonen, oba hee oabeit. Un wie motten mol onse Uagen uk opmoaken un kjikjen no de Arnt un kjikjen, woo sitt daut nu groots? Fält et noch wieda to wässren, ooda fält daut nu de Arnt nentobrinjen? Dise Jinja hauden daut nich kunt seenen, un dee kjanden nich de Menschen, dee de Oabeit hauden jedonen. Oba aus Jesus doa hankomen deed, un hee dit sajen deed, eena kunn seenen, daut wia werkjlich soo aus hee haud jesajcht. Jesus wist daut, woo daut stunt. Nu musten see daut bloos ensaumlen. Bloos de Menschen. Bloos eemol to Jesus wiesen. De Oabeit wia jedonen worden, nu musten see bloos eemol to Jesus wiesen. Un dee kjeemen. Un dee neemen Jesus aun. Doot june Uagen opphäwen. Doot enwoaren, Gott es doa un hee schauft. Kjikj no de Stap. Doo seenen, woo wiet de Lenj es daut? Na, wan jie daut ieescht jeseenen haben, dan go rut un dan doo de Oabeit, waut doa soo es. Lot ons toop bäden. Himmlischa Voda, Herr, du best väl jrata aus wie sent un du kaust de Arnt väl bäta seenen aus wie kjennen. Oba Herr, ekj bäd, daut du muchst ons de Uagen opmoaken. Soo aus du hast to de Jinja dan jesajcht, daut dee sullen mol kjikjen, dee sullen mol de Stapen bekjikjen, seenen, woo daut leet. Du kaust de Dinja seenen, waut dee nich seenen kjennen. Oba Herr, dee musten daut fuaz no däm enwoaren, daut de Menschen wieren reed, no die to komen. De Menschen wieren reed, die auntonämen. Un dee musten bloos de Arnt ensaumlen. Herr, ekj bäd, du muchst ons de Uagen opmoaken. Woo sitt daut met de Stap hia soo rom? Woo sitt daut met de Menschheit hia soo rom? Herr, wua es de Arnt, waut reed es toom nenbrinjen? Wua sent soone Persoonen? Ekj bäd, du muchst ons de Uagen opmoaken, daut wie dee Persoon bejäajnen doonen, daut wie an no die han leiden kjennen. Herr, wua fält daut noch to wausen? Ekj bäd, du muchst ons wiesen, wua es daut Sot aul jestreit un wua wie bloos wässren sellen. Wua sell wie Moot toospräakjen? Wua sell wie dien Wuat bloos noch wieda han droagen? Muchst du ons daut wiesen. Un Herr, wan doa dan uk noch soone Städen sent, wua daut noch nich vestreit es, ekj bäd, daut du muchst ons dee Städen wiesen, daut wie kjennen dien Wuat utstreien. Oba Herr, moak du onse Uagen op. Wie wellen de Welt seenen, soo aus du daut seenen deist. Wie wellen Unjascheet moaken, Herr. Wie wellen saumlen. Wie wellen ons freien met de aundre Menschen toop, waut sikj uk aun die hanjäft, soone Menschen, waut uk schaufen doonen fa die. Herr, wie wellen toop schaufen. Wie wellen nich auleen schaufen. Wie wellen aus een Equipo toop schaufen. Herr, doo du ons fähich moaken, dise Oabeit to doonen. Bäd wie en Jesus sien Nomen. Amen. Welch ein treuer Freund ist Jesus, der da immer hilft so gern. Welch ein Vorrecht ist's zu bringen alles im Gebet zum Herrn. Oft wir unsern Frieden stören und die Ruhe ist uns fern, weil nicht immer gleich wir bringen alles im Gebet zum Herrn. Kommen Prüfungen und Leiden, leuchtet dir kein Freudenstern. Zage nicht in solchen Stunden, komme im Gebet zum Herrn. Wenn die Not am allergrößten ist, die Hilfe dir nicht fern. Bringe, was dich ängstlich quälet, alles im Gebet zum Herrn. Bist du matt und schwer beladen, werdest du erquicket gern. Jesus ist der Müden Stärkung, gläubig komm ich zu dem Herrn. Stehst du einsam und verlassen, ihm allein zu trauen lern. Bringe froh in allen Lagen alles im Gebet zum Herrn. Jieda fält een Metleet, de Leew woat nie nich oppjäft. De Herr es groot fa mie. Jieda fält Vejäwunk, de Herr es goot to mie. De Hopninj fa de Welt. un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot, Jesus jewann dän Doot. Nemm mie soo aus ekj sie, met aul miene Sind un Fäla. Moak mie wada rein. Lot mien Gloowen stoakj sennen un die von Hoaten foljen. Ekj jäw mie gaunz han. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot, Jesus jewann dän Doot. Schien daut Licht un lot de Welt daut seenen. Wie sinjen fa de Ea von onsen heiljen Gott. Jesus, schien daut Licht un lot de Welt daut seenen. Wie sinjen fa de Ea von onsen heiljen Gott. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich un rat, hee es majchtich un rat. Fa emma es en am de Radunk, stunt opp un jewann dän Doot, Jesus jewann dän Doot. Heilaunt, fa die es nuscht onmäajlich. Mien Gott es majchtich.